Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Richo channel along. Lasi nanglitum thumbnail kelang pen pusitame chinipo pini avideo abangke. Non malom Karbi Anglong along kaviral nai mati ilitum ani Lina Teronpi alam le ilitum chethan dam nang. Lapen Lina Teronpi aphan komat abang pusi kapaviral pima lata ilitum langdam lonang. Kechengsi ilitum ani Lina Teronpi aphan kapaviral labangke Sarklim Teron abang pusi paviral pilo. Lapen alangli Facebook profile along tame 19K follower do alangli. Lasi aning keme pen ilitum ani Lina aphan tame paviral lo. Lapen pini labangso alam si chethanpo, non kaviral pen ko-an alangli akai chingthurji ma lapen akai mesen akai dolongji ma, labang le ilitum chethan dam lonang. Ante asapso alang kaviral avideo ilitum langchom sinang don atum. Lahelo guys, alangli kaviral-i avideo lo, lapen kapaviral lake Sarklim Teron si alangliphan paviral lo, lapen non Karbi Anglong abangke hur chudut lo, mane alangliphan kelang kangtung, kachetong dam kangtung atum channel thedung thedung mate Karbi Anglong along news channel pen mate angtan Assam angkang along news channel along pusitame alangli klangdun bomlo. Lasi ilitum ning karong ning abangke lalo. Lapen eson alam abangke kachiningri dunthu kangtung labangke Karbi Anglong arat aphan. Ilitum India angkang along ilitum mobile otkrai atum anke ilitum thekdun longlo. Kachethang kaviral anut anut ya, kacha badam puta lo, Rani Mandal lo, lapen inut dolang hala kosonne la tame pu-an chethanglo ye, lake pura India angkang atum si kachinilo bonsitame alomso aphan chot. Lapusonsi ilitum thekdun longlo. Lapen non Karbi Anglong abangke lake methang arleng masi viral lo, lapen ke Karbi Anglong pen angtan tame chini abang dolo. Lasi labangso ani aphan kaviral mate isi alangtum kedo kesung putame sungpik ilitum chinidunlo. Lapen laso kedo kesung pen kejokji aphan ilitum Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong Council along kangni atum sar atum an cherappo pusi ningthelo lapen ako nangchiningri dunlo. Lapen don atum alangliphan ke mai meeting along pusitame non abangke chopha bomlo. Mane Karbi Anglong along pu-an kachethanglo ye, lapen ase tame jumepik, lapen lun pusitame alangli amethang kachetok alun saide, lasi alangli alun mate alangli ase ilitum karju pen ning sampik, lapen laso ajok Karbi Anglong mai meeting along putame alangliphan chophalo, lapen DC pusitame alangliphan chopha pen non lun kapalunji aphan, lun ketoi aphan ma pine poisa ko-an ma pusitame alanglitum avarsai pidunpo, lapen akai dingpi kerengji aphan pusitame alangli atum avarsai pidunpo. Lasi ning arongpiklo, alangli sonson aro kethek mate kere lapuson ilitum non apor kachetheklong ke, lapen kevangji an pusitame lason kethek kere ma talent kedo atum aphan ke ilitum Karbi Anglong arat atum kapachingthurdun, kapachethangdunji aphan un-an bor-idun nanglang don atum, athema Karbi akhei atum abang komsom lang ilitum kachetheklong, aphai ta komhek lapen kethek kere pusitame ilitum pa-an klangpikpik pelang. Bonsitame arlo pen do ilitum mane katherak kaphere pu ayata ayak atum abang dokok do. Lasi kaviral tang atum aphan ma non kaviral atum aphan tame ilitum support dun nangji. Lasi pini avideo abang la-an chotlo, lasi dome thakme, kardom, kurvangthu.